Yoyo bwa babwatani ba serikali ya Prodbed uyokoleka chinseme cho cheri ensune nigo habarayi balia bale isiko ya serikali basie mwebyara na kuboligwa koso ansa serikali negati ya balia baikirana nigo batogia egetambukero ikyo nabo igo kolia eira gochia kubwatirana amone serikali elikonyaraka bakoyanekia amagendro gosoba koyanekelwa amagendro imse yoborayi bwaye umurayi bwenso musike William Ruto na nemono asibagendete kuyarigania ne taro gochia ase amagacho bumenyo bumurayi bwense State House mulikito Polikapokara na mangi bagukwa naso musangerekano yoiga ase chinseme chikacheli ensune abahara yabaiga na nena bakweberekerera serikali niko bagendeko bakubenga gati abarayi bande abo batali gokomo ase emirubiri ya gisiasa mira no abasacha bali bagochorwa ambassador bateba nga perekea mama yako Nyamira no mujumbe bwa serikali umujumbe Ruto boli ako mworo kimadarau ogenda gukora ibintu binde. That is why ntageta Nyamira by State House yabanyene egekorera liguriria ito lya sarekire liguriria ito hori sarekete bobesa egere to restore confidence ya serikali ya Kenya batugorere ibintu nje darorire igoreko igoka kamura ajali tukeria State House you ichitwezi bitoya tuamba nebintu ebi totore Nyamira. Mimi kama mama wa Nyamira siendi tena kutafuta kiti ya women rep. Mimi nataka kwenda kuwa gavana kwa Nyamira. Kulingana na baraboni ko bagendeko bagatogemera buri ya serikali yabo tukiriko cha Sete County au asabate biringa ase chintunda chigocha nigo serikali yabekire mirubiri mekenu ucha sorogongo rwa gusina nemeye county ya Nyamira na umutinyu gocha ngwaka na turi another 60% chi contractor chionsi chira ne para atorose ri chipara chetu as we speak gusia estima po wate mechanene to wate mechande menene. But as we speak today, Nyamira eire 800 million. Babe kirama andestima, kilo mondanyo olestima. Nonye bali bago dara botuko, tubabe kere libago eta, baite buya mbaba siko gocho. Eyere buya gosere bobe. Lakini mogo to tevinga turua. Toge ende moina kende nkeyo. Oneta yole moina, nonyo yole moina, nere moina hata ketoko soa es William Ruto. Nehanya olegentu abeke mundu na sinsema y'abananchi abeke nasaye ganigo batugire umurubiri yiga uyu buigo olengete kunyara kabago kubabeka asumurubiri bwo kunyara kabago taliro murayo munene bwense ase nyumba y'oburayi igento kolengana mona barabo batugire na kulira ngamba kunyara kabago ikia ebiriro byabo buna Nyamira osyo umurayo munene bwense omugusiyo mugimota Nyamira abono natubeke gente media n'abagusibonsi bitware nga kaja abantu babere batatu bagenda batina seke tubabeke gente media bayitia totayo tere ngento mwakora igo mwakora tasobwa mo 20 twakwa ne yogiremo Abaraya baito soro aya murumo minto payo home toire State House ekile kitu atera araiga kene ndio tuacha tutotete kora Ruto face to face robo gabano ito cherusa aba kumuto kwera tosibebi lebi wejumotwe para ya kura abantu baito aiga kijauri eba addressed ebe ku crime bine Osra ebe ku ya abantu baito bogima borabo 2027 totene na William Samuel Ruto Ginko report ligetaseni kya wanjite kya Gatembe kurugiga sinseme chikachali ensune ebunga ya Borewe county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara